Hello guys, welcome back to my channel. Hengkang kai tabuk ang tuki pai drop ang kan pakai rok seranya ko kecang itong hapra mar hengkang kai ang di porni masih saya ko tabuk tamu itong 4:45 hengkang kai 4:45 PM hengkang di porni masih ko hengkang fungo bakam ke macam letam ni malah cina mulai undur songo hengkang mulai ke mar kan thok zagi apura ke tabuk ang megi songsian rok joton saimano je ane daily blog nana rok saimana ang mui thoyang kangke megi mang songsia ban bang megi ki rokisa burung burung ka paima tono hanga tabuk ang megi songrana hanga nongno ti tam khai jotono phunogit lagana ka tabuk tang sai ko se blog cheng hki ba hai doba kakai tini sarni sini horjora je thuya sa tam khai nero bai share khai ne ka dong nai dong ne tini an blog ba ne pathak jora guys agor tire kha megi masla rakha tak sob ki sarkha moso thaisari ne bokong soho nongma hana norak dam ni mok sore chili powder prabo waisro 1 futa ron thakane 1 lakh dam Ketebo gang mo sungai jang otte kudu kathong direct zat yang kesiri silabra sara bagai nai sungjang megi gura ke sari mano pungza gya hare bui bata kine sungke guys sunga tabang ni dam ni mazon kudu jang op pura mark ekdom sira haino kudu ya koi tai srap tongka kari sal jana ke aro ngai dong de mo so bahin market ka kaisa balok juri mo so dahan hain mo so bokosumzat sinawa tinta mo sungai den rak iko mulai on ru pura mar ekdom abangke tomato potato tai akan som keprap satni dahan kun buzi maya wani yang ka hor tong tong ka ma ba hor tong mi masi tong ka ko mu nyang nong hing phu mane ka ko mulai ndre ma sai tong bo yo da yong yo ga nai te ki sar ro khare chili powder mona na kemne guys ngani megi mongkha megi pura nga tapok ang curry sanai terus nyoba spicy me pura spicy wala megi he guys yang ada mi megi bumunjak kai yang obanajak saran bagai guys kezaman marang suka tak bisna saka kau wish masa sini oma hatu ngombo aska kezang hatu kui padron bagai 더가 역시 머수구리 동 머수구리만 그래 샤서 로잉 수가 tabuk tamai tonga pasta 2 PM hanggang sinogo mane masing to saslang to salthangi dong phana mane masing to dodin salthai deba masana na amti mang loi time aban bagai ama sasing masai dong ngai angbo naji diponi maisa sage meisa jong kha ang mulanya tok ban masing thong daw sikun khara wa han tok ban mai songlei ang tai ro khostamia 너랑 보다 한 mulai 톡스기야 komen kasyadi enggak guys ang tabuk chama me to chawa kha khorang spai hang dong ju yo yo khang ka ba kep ka sang kha tabuk horama thangsine hor tong ni na kinong nai tong dini phungnai nong nang tam khai guys am hor tong na pan mar kha kasang man bagai an bakhnai thino kisi do gang thupi thui ma thangsinai tam ni hin male kasang kha nga tabuk hor tong lai sine guys ngang tabuk hor tong i tong pura kasang ma marang su ko yang sini sukun tu bo hor tong i ko am hor tong i tong jai sal ja thange kon har sal kasang to pan ja kasang i tong tuk man bagai bokhl su tuk man bagai tep kasang hata rugi siman jani thake allergy rugi hokuka hingga guys tabuk ba ang horno tongai tong khoi ko yang bachini chukun tu horno tongai tongo hingga kai tabuk iko dry fruits ki sai tong mani mana ang chali ya brok sai tongo hingga kai mana chung khorok tam tong taro ke ama ang hingga brok youtube na yai chai tong layo obong ke khaklo lep nei tabuk no pai tu budro babu hingga kai obol lep nei 20 টাকা 40 টাকা joton saiman heda ba khaklo lep sa 20 টাকা rokone heda ba washing juga 30 টাকা rokne thong haibana tini kangke lep sa 20 টাকা kha mamu khata koro no kamono songnai gangka omo kata akran jigon jat
akran bung tam jan chama sele yang poi thaka angkang ke tabuk obono mane songnai jasung ganong no phunugoi rakha tini tam songnai kinong nai jong di daily ani blog no so esak nai ma hanya tini ani blog no ma paithak son nai tong di tabuk hangke sakang pula mai box hawi rakha angka kai thapao angsimit nong siwa ama bai ke kengke kutuli thanga angka ama hangke ngo bini khaklo rawi tong angka khaklo rasini mai tik bomon sini haja angka kai ikko arangke sini akran ni sompoti khajana ma kokta pura akran dong tawi rakha angka akran somko prap no angka tini mos ding sanai angke ugura gura angka khaklo ro sanai yang ani mai bok kutuk sai tong laha angka tabok angje osakani phena phane bini vitamin hoide vitamin hoide rogai khibir ka pura marke angka nai nai di mane omo mai ni vitamin C haipeno omo nok ni mai lan ko nok ni mai rok semeno sarp kri ne angka angke tepana ang oro jagawa mane kole khata thaske angka pura marka kole jongo angka nok nai jong di pra ekdom kolsni kole tabuk he mai kutugoi tongo mane sasimo kutugoi tongo angka tak tak kutu khata munan bage ekdom pura angka ke tabuk yang horbori jong ka bang mo marke ekdom aram nang mar masin jarogo hor tongai mairok naikhe muirok naikhe ke burijan mamui montang themi eta kata chinno khedor kinari re bak kasang markhe gai ko ani mai mane butiro ran kha ko khang kata koli akoi kholoboi roi rosinai roi rokha kholoboi roi rolha tabok ke nasingra nai ka mai monani bangai mai simol ho mai kari pela ho nga tabok ke sini Mr. Dekisigo hi Mrs. Dekisigo sung khaklo box hoi roi roha mani bangai bana misa sangka hinmani le beri blei ke mamui songwan tuk berisi ke dekta go dekisi go no sing tangisin dekke mane tongo onyo haipe no sing o dekisi go mang thapa songna purko songu dong ka karai a ko sombo norong samani thapa ong ka jeng abani use khai because mane dek asu kata keseng ka mane nosong thai di bang ka omo use khai man kong kang ke jeng abani use khlai tongo tanga tabu khulgi nai na wow iko naishik di tolaw joto majon de jang mo sober ma som hoite ngaka sakau ka khaklo rijak ngaka koli rigra ne kisa bini sakni buti to raino ka haipena koli marnai tamni hinmale baksa muya ang naisia bon bagai koli bu marne bla he dak be kisa bini buti rana ni no naising tong hangka khaksa ke lopsa ka muni painai o sakani ke munyang nai boni bagai ta hangka ke ang tabu kaham ka koli ri khai ko mane khaklo kamjat nobo mane munti singi thangkang kai buti rok na ngala khabini buti no kumgo phaide ba khaklo rok ni ka tomo bani mona no pura gangke bahai mo mo ko phai tongka ang khaklo no ko mar khen thokjago do ang khaklo ko lepro bazang ka tep thokjago ke kak morok ba song tep thokjago gangkai agis raipro bahai no khaklo ma song din chaw aske mane thokjamani ta gangka tini bahai no an bagese pai tui ma phai ang sai rojabla khaklo no ko pai tu dinai ke tini bazar tong mang ka pai ti hekya ga tabok akran roi rekha oro jaga bo gangkai koli renai tabok akran no mani bla hingga wasno kaham ka kolei akoi bini kholobe rezona cha pra marke angka se bini a kholobe ka se bini a bisini bhai hoite pra marke ko gite khaklo bisingo o berma chikon ni ros habai aska thongnan ble pura marke hano ekdom pura bhai phai ko moto mani aska moto mo nga tabo omo kholobe ka tap thidi moto man nga tabo ka risum na bagai na phya bhaijak rusun dahan risum dahan kun bujimaya bat angka risum no nga omo angka sini mosol engta sengta sokna bagai oro suplanya kha naidi ko moi tabo khlogi na ben busuk ka marang tong omo pra bisingo tam hap kan rok sai man busuk mar oro tabo risum ri jaw kha rusun dahan kun bujimaya bat angka risum no risum angka tabo koli tong pura ekdom nasidi busuk mar ekdom hokuse pura busuk mar o kashmir ro borop ni hoku phai ma heng dong am saka maranga ba mui thoksaren bele hedi ba ekdom pura hoku ba ya ko ba inga tabo kholobe jano khlogi sinai kha na ni ekdom pura busuk ke saja mana mui simong kha ekdom pura na hasigi bahai sahabe aska morom no yang hongke mos deng oro jaga mos sokjak tei som rajak nga tabo khupre tongo iri sum thai sigon te teri jak gaben taisar nai dori sum eko nasik de aluk sogai tongo nga tai hingke hoki bai phobere jak aluk tutele thaitam sokjak ta hangka kai tabuk aluk karwai timi a khiklai rekha angka rok joton sina o timi ano bono bumung katal phare rekha akram som ka prap nai angka tabuk timi ano thas ke sogoi ako timi a mosadeng sanai naising na dinok to joton saiman heda timi a angka busuk popular mane joton thokjago bahan bai ako bai ka sini kok bai mane kok bor bai santhanga buala angjaw khata buala sogoi ako busuk bufam rok phajo kana re bufam rok nangai hoki rok sagi ma thangbai kyang ke yang ko hongke sini aluk thaitam sokjak pura pun mokol sisuk tor aluk bachikon manita
Ge yango sini o angko timi ani bahan no sega ya kui tha ske kormo ke hiklai kha ge sini aluk no ba thaidam khiklai kha thaisa ge belai khaman bagai bahan kisasa marak siwang ka taisa aluk prachi gonji kon pun mokol suk torung ka ba nasing idea ge yangwang kwan thas ka stogi dong bini bising tam tamo bahai no khot ka sainaman ekdom timi ani bufam tongo mosoni bufam ba pura abo besek thok ong kana saiman ekdom sida kasing bufam bahing tong hamo thok mani pura ekdom flavor ong no bai aske thogam te hinke norok pura saina di hopung mok ter thangla bohok dil ngai aske mane belai mai pungsa khangke o belai lori mai rong ngai sida hani mui rong mar ka thogoi rong ni ba amun bagai jang kana tini om mai se thuka aske thongno amatai kono sai se hamla dia hera ngana singma siri omoni sehra nasana men sehra wahna nung samakhani da wang sarwai wala ke sehra dekhya buja jai ne yamo nasibi sehra nai bujina ne busuk thoka oma nasing aske thogo omo tabo kwasno som papse ko har mai yang hoko ka jang mai ko dong han tung sepra ke nela mai laiman khasik lak sida han yang tabo omo siomo waisno reading thanga sanan bagai ekdom pura reading jak hangkang ke reading hinane hapeni risumana baki tongkho hangga yang nai ni sini sukun to bokhar me singsa ja bono american ni tu mane bin mokolo nugui noro saiman thangana bini mokol blue color tongo asuk blue bia hangke mokolon chijago heda american ni borok hangkang ke hingke bono bota horoi tongo hingkang oro rwui rekha tabo risum bukur khogoi bahano thaidam tabo oro wasno kaham ko sukroboi akoi wasno o ngko kasing bahan ni no tam bahai bahan kharisina saman mayang bufam bahai kharisina kasing bufam bahai jongman sasingo mayang bufam bahai kharisina pura mar khe hingke tabo bisni flavor rong nongkhore bisuk thongno saini man pura norok tam buya ba omsaka thogo pura reading jaksi mosade engka tabok ang tikutung butung tongo oro tespada bokong sajuri kha angka tikutung tungmani yago lang oro botolo daina kha o botolo tikutung daljak engka tabok nung naita maisa tutui engka mai bo khurinya kana sidi ko sini khakulo bra songjak mai khurinya ka ngom mosade engko bufam bahai pura joto bufam bahai nyogorom busa bufam bahai rok pura busuk mar saniman sajengna mai ang kamsanai khakulo mar ka khongjagom Không mà kita thong mà har tong te sha dong kum bai ang guys ang agi tra phun chim na khak long kam mar han thong jong gai akan ngana kata thong ma ko ka tin moi khak long gang ko na thong jong agin chim ban ta Hingga guys video hingga tini taka suna ang yang nasi gue masak hanggang kai yang hor nanya ngo justru yang nasi masak hanggang kai udah like ni bar fayang ngo hanggang kai aman bagai ang video orang masak cinta guys